Võta endale hetk. Hetk nautida ärkamist, hommikupäikest. Igal väiksel soovil on suur jõud. Julge neid vaid soovida. Sul on õigus saladusele, mis paneb sind särama ka kõige kiiremas saginas. Ela ilusates hetkedes, ole kindel oma teekonnas, sest sa jõuad kohale. Ole kindel igas oma valikus, tee neid enda südame järgi. Leia endale aega märgata kõike ilusat meie ümber, meie vabadus, hetkede pehmus, suur armastus, magus loojang. Unistused viivad meid suurte tegudeni. Julge unistada, ole unistaja.